Manda bang phunukna nongno kisa bahagar de ang hele bini kanai. Go. Era. Ko borok tini onek lengkha. Nai nai di koita tere ma boi ko tere kulo jango ni tinta paima hakya. So, hello everyone, good morning, welcome back in my new vlogs. Hingke jotono phung kaham, salam suba, ani sini vlog kwtalo hingke jotono support khai di, subscribe khai di video nainani sakang no hingke. Tabo hingke to rabar rabai kha. Tini horon rabar rajak ang, datin rabar rajak hingke, tini daktino rabar rabai kha. Aisugo ta, bo hingke mui songna nai tongo, muya mui songna nai tongo. Soba soba muya mui thongjak, comment khai sabai. Mui, musi muya hingke bono bahai khe songri mun rinai hino. Boni mung si muya hingke ba. Yang hor khamya mui jokha. Tangi hor khamya sa, nung hor musuna ringya ko tak phano. Ning bol sikri ya, wa bol ha mamang nang ya ta khamna nang ya. Culture, chini culture simo, natural. Bazar khaimani phantok naidi, chaita oi si 500 gram kau, kaisa, kaisa 10 taka khlai. Ang mokol kicha pengjak liya mo, tam bazar khai tam bazar khainani, bazar ba bazar nung jete tam bazar nung sia. Apuro le ba pasta ki soite kau. Nai nai ta. Bi ang ki khalaiya nang simi khai keu. Mwkhwtwng si sok paya, 500 tengani bazaro. Tei bahai wngno siapa. Naidi phantok kaisa 10 taka, sabo sabo mwchang jaga nai, naidi kaisa si 10 taka popa. Ang buphang to isik chang kha. Bazar belai no dam, yaphuru belai khe no dam wng suka, sabo sabo ni yang belai bazar dam sabai chini Modhupur bazar je bazar dam. Salep kwrwi. Agol tei dam phuma. Sobai rok se tei dam hai de. Nang bo chakri da, chakri dalnai phu chakri songna nai tong. Sitra sabo ye. Sitra sitra kaisa motha 20 taka khe tei bwswk sa pua. Nahale sitra mon mo mo. Moko tei bwswk kaham wng nai sa. Mwkhra sabai ya bara si mo mwkhra sabai ya bara. Bo nongno tini ang bo chakri songmano phunuknai recipe. Chakri ni recipe. Ish, san ayango obo hayo satungni bo songwi. Dalok dalano dailok. Ani si dailok sabing lo dal dal ma hongke. Soyabin. Anganwadi school ni maman. Anganwadi ni manmani soyabin rok, dal rok. Dal kisa dalan da. Tei tamo tamo rwnai se. Tei phulkopi bokhong rokno dalai rw. Phulkopi se 120 taka kilo. I musi 50, 60 taka, kicha mwsang jali ya, sab sai abono. Wasu su sana ang musungo hwnwi se kasar mani. Tei bwswk swk. Ang phantok achai, ang phantok tor bai yar the, tei paisi chaliya. Ang bo phaliya na phuru bazaro naikhe bwswk dam man. Manan. Nayan tei bwswk dam man. Niji dugan aswk phalka le niji mukhe lab ko khai re. Khe tabuk komono mix khaisanai. Dukan ni pai tubumani tabuk hwnkhe chanai ta. Phunga se sirin chasinai tinle. Bo hwnkhe koyango mui songwi tong. Hwnkhe chini buphangni moso mun bai khe ta. Mung khiklai mano borok pharani satung. Pura thasung achai bai ano kwbangma khe. Ang khe phantok swlamwi tongo. Rwna bagwi. Bini phantok ang phunukna nongno kisa bahagar de ang hele bini kanai. Go. Era. Koso gumayo sar se. Wngkha wngkha muli chai tong. Ang khna rong ikno khaja. Bwsa malo letter sijara moi no. Ang ang phunga kho khna ang khana khana se ang khengnai hai dului no khana. Wngkha ang chai tong ta wngkha. Ang se no bunai le. Wngkha sirok se nai nai di. Ganti nok hingke sirok se phaibai ko bo hingke mui songwi tong ta kon songbai ko. Mairok chanan bagwi rubber kosok thumna nage mairok chawan pula hai phano omo chanya gana kya. Hingke alu rok sanamwi tong alu rok. Hingke chakuma rok sanam bono hala ya rok jagwi thaka. Rigon huma hutai yok man jai. Ko hingke ma kutu kutu hotamo. Tam tam rikha misti kumra rok. Abo baja khainani se. Baja khainani? Moso songbai khe na? Tawa hasing borok togwi ne bo lembu belai khain kar sinai ta. Paikha, hinkhe ni ses, kam khatam. Hinkhe baja sergana khe mo alo bai. Abo bai baja serna. Hala kisa rajo mo sa thik thak liya mora saman bo. Bo hinkhe tabuk ko rik rok suna bagwi ne kol sebui tongo. Rik suna bagwi ne. Boro nasik rik mama hinkhe sa o. Ni bini bwsa rik ta sabdi kungmani. Gora bor mala mo satung se phayo ko dang dalak satung se nanya ko pa dang dal se ranya ko na. Tamno kha bagar tha. Han thang ke ta. Rang tokla se ba rang tokla se mani chunani. Bini an chantla hen tikin bas gen chai ma khom bas gen chai ma lage bas niya. Isur isur bisi kokta sari. Ko thalik moni jong sini bo busuk jan mano na nong sabai di busuk mano. Ong komo bu kwnwi kwnwi. Aswk jan manno saimaya kho tabuk mwnwi tongkha. Mui bai mai chai tongo, mongso mos dengbo tongo, miya horni ko bo hwnkhe tola mai chai tongo, ani bwsai hwnkhe ayang thwngwi tongo nadi. Abo hwnkhe mai chanai. So hwnkhe mai chai tongkha hwnkhe abo kosok thumna bagwi ready wngkha. Salsa mai chamwi mai khe komo sa sabiya. Bo, yang phunai tong pes kaje khai nai le. Ajay, sit. Ni sirok no bisa hamya ba kya? Mai chai tong. Hwnkhe ang khe thujak tongmani borok phainai kisa kisa wngwi mane sijai thaka hwnkhe tabuk khe achar chanai dibarini. Ani bwsai khe thujak, ang bo rik chumui thujak tongmani bo bai baksa tung tung. Hwnkhe ang bo ko tabuk khe achar chanai baire achugwi nai. Ko phone bo kok sai tongo ang dara bai. Tini hwnkhe dui balding wngwi tei bo 3 litre wngwi ko tei bo khaijak. Kos mane ta ordek thumani. O wng thumui hai tong thum bai ko borok. Ko duita balding borti wngwi bo kuno duita can kupulung kupulung bolte hai bo jorong khara kiri kiri khlai tiki san bagwi ka balding bo pura pungtwi pungtwi. Koita jan nong tini. Hapang sara jakhain didi. Ko borok tini onek lengkha. Nai nai di koita tere ma boi ko tere kuluk jang ni tinta paima ha kya. Ko malik tini onek khusi, onek khusi. Seat kwbangma no hwnwi nai. Kosri suka hwnkhe. Koita bwsai rao nya tini aswk kosok horka. Duita o bwsai rao, duita o. Malik hwnkhe kisa khusi ang phone phunukya wngwi tongkha ta nangno. Koska wngmano hwnkhe ko naidi, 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 koita, koita. Nang goni naimano ko, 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 ko. Koita 42 ta, 43 ta. Ko borok hwnkhe tabuk line by line rules khai, rule khai tongto, rules ya, rule khai tongto borok ko. Na tinta stick, tinta stick na. Tei sip di tinta stick on. Tei yang liya. Aun ta. Wngkha ani bwsai hwnkhe thwngwi jak na halai le. O kwtal, kwtal no. Saja khai jeng kai. Ni. Ako tiaba nai no gari kaphing na kha. Nomo je, thano je. Ya phaji ma, ya phaji jana. Tete hini. Tete hini ne. Tete. Tete. Hwnkhe tabuk hwnkhe kos rok galok painai ko, tabuk hwnkhe sat bo thang paikha hwnkhe tak rubber rok nanai tong. Tabuk hwnkhe rubber rok pai sinai, rubber rok pai twi chukna bai sabai. Satung bo kwrwi kha aswk. Gan bwsa nai tamo jang kale. Debet rok jang bono sakra. Rai pai sinai tabuk. Bo hwnkhe bo rubber sabwi tongo. Ani bwsa hwnkhe ayang tang khai tong nalai. Sakra le debet rok jang bini. Tang hwnkhe tak twi chuku sinai san oma san jaga kha tin twi chuku nani pura sal, sal thang kha. Ready, ready, ready. Tabo. Tabo hwnkhe finally twi rok tubui paikha. Koyang khe ang bwsani dud muthungjak, bono dud khani nai nini. Kori, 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 taram di, taram di. Go bo hwnkhe yango rik bo khai tong, rik kisino lam tong, nogo no. Tamno, bobo, omo de, omo. Chani chano. Abo ya kutung mo. Ngana ang bwsa tamo ko horni. Ang kwbang khe game thwngwi tong nai le. Free Fire game thwng, Free Fire, Free Fire. Free Fire thwng tong, Free Fire, Free Fire. Hwnkhe tini video sojaro tini hwnkhe tei tang khai sinai. Like, subscribe khai ri bai di jotono konai je game thwngwi tong last moment game thwngwi tong nai le bai game thwngwi tong.